Tassa ulloq manna tikillugu Mikasiivit Greenland pisortatigoortumik nunatsinni kisiartaalluni taamatut immanaassumik tunisassiornissamut akuerisaanikuuvoq. Tamannalu assut nuannaarutigisorujussuuara. Tassa nunatsinni aallartitsisinnaasut ilagimmannga. Tassa maani fabrikkeqamiippugut, Sisimiuni fabrikkeqami taalertagaat Royal Greenland maannakkut pigilersimasaat. Taanna qujanartumik panertitsivittut Royal Greenlandip atukkiussimavaa uannut suannik tunisassiorfiunngikkallarnerani. Tamannalu assorujussuaq uani qujanarpoq, imaallaat misilippara annertukkaanik panertitsinissannut. Aasaq aamma Kangaamiuni panertitsillunga aallartikkaluarpunga, kisianni iluatsitsivallaannginnama tassuuna. Kisianni neriuppunga aappaagu aamma taqqavani panertitseqqikkumaarlunga. Mikasiivit Greenlandimik pilersitsiniarnera tassa ukiut pingasut matuma siorna pinngorpoq. Saqa Kangerluarsuaniuna aavarlunga susaariarama angerlamukaataa puisinnguaq takoriarakku, malersulerakku taavalu soorunami issullugu, sunaaffa pissatariinnarlugu. Tammariarakku ujarlugu pileriallarpara qeqquarpassuit eqimattat ataatsimoortut. Qeqqinnaani pisimasoq. Taava arriitsunnguamik orneriarlugu pisarigakku. Taava qaqinniarnera nalaani tassa taanna puisinnguup soorlu oqarfigaanga: Sooruku makkua qeqquarpassuit atorluanngikkitit, imaluunniit atorluanngikkisi? Taamaasilluni isuma pinngorpoq. Ila soormiuna nunatsinni immanaassumik atugilluanngitsugut. Taava taamanikkuminngaanniit internetti atorlugu paasiniallattaalerpunga. Taavalu paasillugu nunarsuarmi immamut sineriallit nunat tamavimmik tamarmik immanaassumik atorluaasut. Uagut aasiit kisitta atorluaanata. Uffalu immaqa nunarsuarmi sineriaqarnerpaajulluta. Taava tassa pivoq, tiimerparpassuit internetti, tassami internetti iluaqutsiullugu paasiniassavunga immanaassui suunukkua, qanoruna paasisariallit, sumut atorneqartarpat, aamma qanoq inuussutissaqartigimmata taamatut piumaneqartigaat. Paasisama ila tassa imaappoq peqqinnartorujussuupput vitamininik, mineralinik, omega-3, omega-6, sprogstoffillu assigiinngitsorpassuit peqqinnartut inuup timaata pinngitsoorsinnaanngisai tamakkunninga akulerujussuit uagut ajoqutaannartut tassami isigisarigut soorlu kapisilinniarnermi aasiit napittoortut, tamakkua oqaasipilusut qassit immaqa alittarneqarnerput uffalu aakkua iluaqutissatsiarsuit. Tassa aallartisarnera pikkunaqaaq tassa inuttut aamma soorunami aningaasaqarnikkut. Oqarpunga tiimerpassuit internetti iluaqutsiullugu paasiniaanikuuvunga taavalu oqarsinnaallunga peqqissimeriaqqissinnaajunnaarpunga uninnissannut tassa oqarnikuugaluarama uannut nuanniilliutaalerpat imaluunniit artukkiilerpat tassa oqartariaqassaanga aap misilippara taava paasivara sooq nunatsinni immanaassumik atorluasoqannginnersoq. Tassa siornatigut ilisimaaraara Kujataani misileraallutik ingerlatsisarsimagaluarput kisianni paasinikuunngilara sooq ulloq manna tikillugu taamatut immanaassumik iluaquteqarniarlutik aallartissimannginnersut. Maannakkut avannaata tungaani, avannaatungitsinni Ikerasaarsummi Qaasuitsup Kommuniata ilaatigut aningaasalersugaannik aallartisartoqarpoq. Kisianni aamma tupigilaarpara sooq suli iluamik aallartissimannginnersut. Tassami taakkua taperneqarlutik ingerlasuummata uangali suna tamaat aningaasalersorlugu sulissutigalugulu pigakku. Kisianni tassa massakkut qujasarpunga taamatut ingerlagama. Paasinarsiartuinnarporlu nunarsuarmi immap naasui annertusigaluttuinnartumik atugariartortut taavalu aamma piumaneqarneri annertusiartuinnavillutik taamatullu aamma aningaasarsiutaasinnaasutut neriunaateqarlutik. Ulloq manna tikillugu uanga nammineq imatut annertunerusumik iluanaarutiginikuunngikkaluarpakka. Kisianni takusinnaavara siunissami nunatsinni aningaasarsiutaasinnaasut immaqa pingaarnersaattut inissikkumaartoq aamma. Ilami immap naasui assigiinngitsut 200 sinneqarput nunatta sineriaaniittut. Taakkununngalu massakkut uanga sisamaannaat aallaavigalugit tunisassiorlunga aallartillunga. Tassa qeqquarsuit taavalu maani equutikkuni taasartakkagut kisianni Kujataani qeqqussanik aamma taasarsimavaat. Aappilattut taavalu danskisut taasarpaat fingertangit. Taavalu sulluitsut tassa vingetangit. Taakkua aallunneruakka. Naak ukua fingertanginik taasartagaat naluara kalaallisut qanoq taasarnerigut. Taakkua qaqutigoornerulaarmata aamma mamai eqqaanartorujussuugamik. Taakkua isumalluan, qanoq, lakridsimut eqqaanartorujussuugamik isumalluarfigaakka. Makkua tassa akoqalaartaramik ilaanni peqqissaarullugit pisariaqaramik. Nuannersorujussuusarput aamma taamatut suliaralugit. Sportsuarnut eqqiluitsunut puiorlugit. Qaqinneraninngaanniit tassa suliassaqalaartuaannaavipput. Silatassaqalaartuaannaavipput. Tassami inuit nerisussaammatigit taamaammat peqqissaarullugit piniartarpakka. Aamma pingaalaartorujussuugami. Ungasinngitsumi Itillimut pulaarlunga aamma sunaaffa paasisimagaa utoqqannguup Julia Pikkip oqaluttuarigaa immaqamiuna uagut meeraagallaratta immap naasuinik nerigatta taama peqqitsigisugut. Tassa imaaginnarpoq siulitta immap naasui aamma atorluarsimasorujussuugaat. Taamaasillullu aamma immaqa qanoq. Nappaatit assigiinngitsut pinngitsoortinneqarsinnaasut taamanikkulli. Ukua vitamiinit, mineralit, tassami assigiinngitsorpassuit immap naasuisa akui iluaqutigisimassaqaat taamanikkut. Aamma pinngitsoorsimasinnaanngilaat taamanikkut immap nerisaminnut immap naasuinik akoqartitsisarnertik. Naapittakkakka aamma oqartarput qujanaqaaq nassaareqqikkitit immaqa isaasalerlugu. Qujanaqaaq tassa siulitta atugarisaat pitsassuit uagut puiguleratsigit. Uffalu aakkua peqqinnartorujussuusut. Siulitta assigiinngitsorpassuarnut aamma atortarsimassavaat soorlu aamma uaguttaaq uanga eqqaamavara iluamik qaammaasaqarfiginngikkallarakku, tamakkua immap naasui soorlu iqalunniaraangatta. Iqaluit aqiliunnginniassammata sukkavallaamik. Taava taakkua aamma immap naasuinik qallertarpagut tassa imaaginnarpoq sivisunerusumik aamma piginiassagatsigit. Uaguinnaanngilaq soorlu maannakkut aasiit nunap uumasui soorlu tuttut umimmaat sissarsiulissapput aasiit aamma. Tassa imaaginnarpoq immap naasuinik neriniarlutik aamma pilissapput. Aamma Kujataaniikkatta tupigusuttorujussuuvunga savat aamma sissarsiortut. Sunaaffami tassa peqqinnartorsuummata. Taamatullu aamma hestit aamma immap naasuinik nerisut tupinnartorujorujussuugamik isumaqarlunga ivigaannarnik nerisaqartuusut. Tassa tassuunartaatigut siulitta aammalu uumasut iluaqutigisorujussuusimavaat immap naasui. Ilami peqqinnaqimmata. Ukua tassa Ilivitsutut tuniniarneqarsinnaapput, tuniniartarpakka. Kisianni aamma aana aserorterussuaq ullumikkut suli atulinngikkaluartoq, kisianni aqagu neriuppunga atulerumaarlugu. Tassa aserorterlugit aamma tunisassiarisussaavakka, taamaasillugit aamma inikinneerarsuanngorlutik, soorlu una poorsuaq taamatut oqimaassusilik. Qeqqussanik aallaraangama maannakkut immap iluaniittut, soorunami immap iluaniittut, taakkua katersortarpakka. Tassa poorsuit, big bagsit marluk anguniarsarisarpakka, taakkualu big bagsimi ataatsimi 100 kilo missaaniittarput, tassa 200 kilo. Taavalu paneraangamik 100 kilo, 8 kilo missaanni, 10 kilo missaannaaniittoq pissarsiarisarpara. Katersuigaangama tassa maannakkut suli katersuiniarnera ajornartorsiutigilaartarpara. Kisianni anorersuarsimatillugu sapinngisamik aqaguani qatsorniariartoq, tassa Sisimiut qimangaatsiarlugu katersiniartarpunga tissukartunik. Tassa taakkuusarmata aamma nutaajunerpaat, aammalu pitsaanerpaat. Ilai soorlu massakkut katersiniaruma tassa malunnartarpoq ilai mingoqarpallaalaartut taavalu ilai soorlu asiusimasutut isikkunereersimasut. Taamaammat nutaajutillugit katersorniartarpakka. Katersiniarnermut teknikki suli piorsagassaagami. Uannut suli nukkiornartorujussuuvoq katersiniarneq. Taamaammat assigiinngitsunik misiligaavunga, sunaana periuseq atorukku pitsaanerpaajuvoq. Una qeqquarniarneq iluamik ingerlatissappat, imaluunniit umiatsiaararsortunut tulluussassappat, katersueriaaseq uagutsinnut nunatsinnullu ima tulluartoq nassaarineqartariaqarami. Taannalu soorunami nalunngikkaluarpara nunani allani katersueriaatsit assigiinngitsut. Kisianni taakkua namminneq imminut aallaavigalutik piorsaanikuugamik uagut maani nunatsinni katersueriaaseq teknikki nassaariniaqqaartussaagatsigu uagutsinnut naleqquttoq. Uani nunani allani katersuipiluttarneq aamma takornartaasimanngilaq. Soorlu Norgemi ukiut arlallit qaangiupput katersuipilupileriarlutik pileriallerpaat immaqa naasussaarullutik. Taava tassa aamma taanna nunatsinni mianersuuteqqeqqissaartussaassaaq pinngitsoornagu taamatut annertusisamik imaluunniit annertuumik sineriak tamaat katersuiffiulissagaluarpat immitsinnut pisarinnginnissarput taanna siunertaralugu, qanoq nungusaataanngitsumik katersueriaaseq nassaariniartariaqarpoq. Tassalu taanna maannakkut uanga paasiniarusaarpara qanoq iliorutta pitsaanerpaajuvoq. Makkua qeqquarsuit, tissukartut taakkua ajornanngitsorujussuarmik tassa qaqiinnariaapput. Taavalu salillugit imaani. Taava taakkua tassa qaqeriarlugit, maangaateriarlugit, panerserlugit aallartittarpakka. Taava taassuma aamma saniatigut suli oqartarpunga kumaajarlugit. Tassa taakku immaqa naasui nerisaqaqatigiinnut akuusorujussuugamik. Tassa raajaaqqanik, kaattungiaanik, nipisaaqqanik, assigiinngitsorpaaluunnik nippusimaffigineqartaramik. Taamaammat aamma suliangaatsiaasarput salinniarneri tassa kusanartumik tunisassiussagaanni aamma suliangaatsiarput. Tunisassiassama ilaat aakkua aappilattut. Qallunaatut taasarpaat sølv. Ukua qaqornersai tassa inuit isumaqartaraluarput oquusoq. Kisianni tassa taratsut. Taakkua inummut taratsut atussallugit pitsaanerpaasut ilaat. Makkua sissami nipinngasut, equutit. Tassami qallunaatut taasarpaat bouletang aamma blæretang. Kujataani qeqqussanik taasarsimavai. Tassa taanna aamma taaguutit sumiiffik aallaavigalugu qanoq taagorneqartarnersut aamma taanna aallaqqaammut tupaassutigilaarpara, Kujataani qeqqata tungaani avannaatungitsinnilu taaguutit paasivara assigiinngilaartut. Taamaammat paatsuunganarsinnaavoq sunarpiaq pineqarnersoq, sorlerpiaq pineqarnersut. Latinerisut taaguutaat taanngikkaanni nalunarluni sunarpiaq pineqarnersoq. Sulluitsut taakkua aamma Kujataani aamma sulluitsunik taasarsimavaat viingitarngit. Taakkuupput aamma ingerlaannaq nerineqarsinnaasut. Immaminngaanniit qaqillugit nerillugillu aamma mamartorujussuupput. Katersuigaangama sapinngisamik panertitsiviup sapinngisai taakkua kisiat tikiunniartarpakka soorlu oqartunga katersuipilunnginnissaq aamma tassani anguniarlugu. Immaqa oqartoqarsinnaanngikkaluarpoq katersuipiluttoqartoq maani angalaaginnaraangattaluunniit sineriak tamarmi, sumi tamaani immaqa naasuit tissukartut. Uffalu nunatsinni sineriak oqaatiginiarneqartarpoq 40.000 kilometeriusoq. Kisianni ilimagilluinnarpara 40.000 kilometeriminngaanniit takinerujorujussuusoq eqqarsatigigaanni makkua qeqertarpassuit aamma tamarmik immaqa naasuinik naaffigineqarnikut tassa sissai. Ila nunarput tupinnaannartumik immaqa naasuinik peqarpoq. Oqartarpungaluunniit immaqa nunani kiattunik kaaffilluunniit taakkua immaqa naasuinik ilaana qaarsillarteqattaartoq gutsoorsinnaavugut imaat qanoq taamannaannaq. Ukua immaqa naasuit inuussutissanik ulikkaaramik aamma taamaammat soqutigineqartorujussuanngoriartuinnarput. Aamma proteiineqarneri taakkua tupinnaannartumik annertugamik. Taamaammat nunatta siunissaatut, immaqa aningaasarsiorfissatut pingaartutut aamma isigineqarnissaa taanna assorujussuaq paaseqqunaraluarpoq. Maannakkut ajoqutaannartut suli isumaqarfigeqqajaaneramik. Una sulluitsoq Viingitarng, tassa ugguuna qeqqatigut ilisarnaateqarpoq. Tassa aamma taanna immaminngaanniit qaqiinnarlugu nerineqarsinnaavoq aamma una panertillugu aamma assigiinngitsorpassuarnik atorneqarsinnaavoq. Aamma nuannarisarpara paasillugu uagut una inuiaqatigiittuusugut sunaaffa aamma maajutoorujussuusugut. Taava ila oqartarpoq arraa immaqa naasuit ukua nerineqarsinnaappat puu illoqarfiup eqqaani puu ila. Kisianni sunaaffa ukua tassa pitsassuit. Apeqqutaaginnarluni sorleq neriumanerlugu. Tamavimmik tamarmik assigiinngitsunik mamaqaramik. Tassa ujartuinnariaapput sorleq mamarinerunerlugu pitsassuugamik tassa inuussutissaq qanoq peqqinnartorujussuusoq paasinarpoq. Taamaammat soorlu Danmarkimiinnaq universitetit arlalissuit millionikkaannik taperneqarlutik misissuitinneqarput sunumununa atorneqarsinnaasut peqqinnassusaa qanoruna ittoq. Internetsikkut ujalaaginnarlugit paasineqarsinnaavoq qanoq peqqinnarnera tassa akui sunnguit sumi tamaat akui misissorneqarput ukiuni makkunani. Taamaasillunilu aamma piumaneqarneri annertusiartuinnaavillutik. Suna tamanna akuusinnaagami tassa neriinnarlugit pineqarsinnaapput, iffiornermut akugineqarsinnaapput, aalisakkanut iganermi atorneqarsinnaapput, aamma neqinut iganermi aamma atorneqarsinnaapput, kingusinnerusukkut ungasinngitsumik aatsaat paasivakka, danskisut taasarpaat smagsforstærker, tassa mamassutsimut kimittorsaatitut akugalugit aamma atorneqartartoq taanna paasisarpara. Makkunani pisiassani piareerikkani, soorlu pisiniarfinni pisiassat nunani allaninngaanneersut, E-normunik ulikkaajutut ulikkaartarput, soorlu qalipaatilersukkat, mamassutsimut sakkortusaatinik akullit, aanaveersaatillit, tassa tamakkua kemiskimik suliat. Taakkua inuup timaanut peqqinnanngillat. Kisiannili ukua immaqa naasui paasinarsivoq, tamakkua akuutissapajupassuit immaqa naasuininngaanniit Immaqa naassugisat taarsersinnaagaat. Taamaasilluni aamma peqqinnarninngorlutik. Taamaammat siunissaq neriutiginartorujussuuvoq. Aakkua sissamiinnerusartut taavalu soorunami aamma tissukaasartut, tassa uagut oqattaasarpugut iqugutit, kisianni tassa ukua blæretang danskisut taasarpaat. Taakkua asoqorterlugit qajuusaasiarineqarsinnaapput aamma. Aamma assigiinngitsorpassuarnik atorneqarsinnaapput. Taavalu taakkua takutikkumaarpakka aamma salaatitut atorneqarsinnaaneri. Imeqalattoq. Taava ukua. Illinnaakkaluaqaat taamaallutik. Kisianni takussavarsi. Kinilaariarlugit. Qalipaataat qorsooqqitsipallattorujussuupput, ukua sukkanerullutik qorsooqqitsipput, ukua aamma sinneri taamaasisussaapput. Tassa salaatitut atorneqarsinnaasut. Ukiuni makkunani aamma eqqartorneqartorujussuupput taratsut. Tarajortorpallaassanngilagut uunngooq. Kisianni ukua paasisama ilagaat immaqa tarajui, immaqa tarajui. Taakkua timitsinnut tulluussagaagami. Taakkua tassa uagutsinnut peqqinnarnerpaajusorujussuupput. Ukuali iganermut atortut tarajuaqqat, tarajorsuillu. Taakku nunaminngaanniit nuna tarajorigamigit. Taamaasilluni taratsup sananeqaatai akuilu timitsinnut tulluuppallaannginnamik. Taamaammat mianersoqqutigisalernikuuaat tarajortorpallaarnak. Kisianni ukua immaqa tarajui toqqaannartumik, tassa immaqa tarajui uagut inuup timaanut peqqinnarnerpaatut aamma nalunarneqarnikuupput. Tamakkua ilisimatuussutsikkut uppernarsarneqarnikuupput. Taanna fingertanginik taasartagaat danskit. Uagut qanoq taaguuteqartinnerparput. Taanna uanga imatut mammaqartittarpara soorlu lakridsisunniitsoq. Aamma taanna qaqutigoorneruvoq nassaarissallugu. Ukua tunisassiakkaat tassa massakkut qeqquarsuugallartut. Taakkua Pisiffimmut siullermik misiliutitut tuniniarlugit aallartippagut. Taanna pipallataasutut immaqa oqaatigineqarsinnaagaluarpoq kisianni misiligutaavoq qujanartumik. Peqqutigalugu maannakkut inuit paasivaat, paasisartulerpaat aamma tamakkoqartoq immaqa naasunik nunatsinninngaanniit tuniniaasoqartoq. Kisiannili suli iluamik paasinnagu sumunuku sumut atorneqarsinnaappat. Aamma qanoq atorneqarsinnaappat. Tassa taanna suliassangaatsiaq aamma aallartittussaavoq. Siunissaq eqqarsaatigalugu soorlu oqarsunga assorujorujussuaq isumalluarpunga immaqa naasuinut. Peqqutigalugu nunarsuarmi paasilerunikku immaqa nunatta imartaata qanoq minguitsigineri takuinnarlugit. Qanorlu pitsaatigisunik tunisassiorsinnaanersugut. Nunatta sukarsuinut aningaasarsiornikkut isumallugutaannut tallimmiunneqarsinnaasut uanga isumaqarfigigakkit. Taamaammat ilungersunalaartorujussuusinnaavoq ilaanneeriarluni pisortaqarfinnut saaffiginnilluni, taakku ukua siunissaqartutut isigilluinnarpakka arlaatigut suleqatigilaarsinnaavugut kisianni suleqatiginiarnerit ilaannikkut kipilittulaarsinnaapput kisianni suli neriuuteqarfigisorujussuuakka suleqatigilluarnissaanut. Minnerunngitsumik maani nunatsinni atuisut tunisassiortut nunatsinninngaanneersuarnissaat taanna anguniarlugu. Qularinngilara aningaasartaqartut nunarsuarmi amigaatigineqaleraluttuinnarmata. Tassani nunatta iluaqutissarujussuatut isumaqarfigigakka.